Ibubhanxa phezu kobunye ububhanxa, iRhini zange nje lingothusi ngendaba. Emveni nje kwevekana ezithile uluntu lwelu belubambe umasipala ngemiphakatho lisithi kudala benyamezele intsente. Bekuqhuma izikhewu neempandla ngelixa amakhalatha esi sixeko bewevale indlela ngeliphakamela iinkonzo ezingasiwayo eluntwini. Nangoko iNational Arts Festival seyigaleleka kufika namandwendwe, iRhini lisahlafuna amashiti ngokoqoqosho. Uphapha Mavudu nanjengoko bekwelo lasePakistan ugaleleke kwelo laseRhini ngoMvulo evile ngeziganeko bezisenzeka kwisixeko sakhe. Uphendule oonondaba ngelixa ebuzwa malunga nentombazana yakwaMaxibhashe ethengisa oothayiti beempundu kwakunye noRhini-rhini. Nge-90 rand, nazi impundu nge-120, stomach in, bums out and move on. Uphaphama uphendule ngelithi uzayinika ingqwalasela into yesisibini. Phaphama, what do you have to say about Amanda Maxibhashe and Rhini-rhini? NoRhini-rhini ngabanye nje abantu bendibashiye into yobana babebengamehlo apha kodwa ufumaniseka into yobana bayadlala ibhola ezitratweni. Ndivile ke nento yobana uAmanda wakwaMaxibhashe into abayenzileyo into yokubana bathengise impundu zefeyiki kwabahlali baseRhini. Ngenye into ke leyo ndifuna sikhe siqwalasele sijonge, kodwa ke sinezitrateji ezithile ezawuthi size nazo. Isithethi sikamasipala siphakame sotshona etoilet ngelixa bebuzwa ngenondaba emveni kokuba bevile ukuba intombi yakwaVudu igalelekile kwesi sixeko. iRhini alitshoni lingenandaba. Ndingu-Unathi Hala, ndisemakhanda.